Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan Dedi Rupan di channel. Di kesempatan ini saya akan memberikan tips, memberikan info cara memijat radang tenggorokan. Di mana tepatnya, titik-titik tepatnya, yaitu di sekitar sini. Tapi kalau bisa pakai minyak, caranya ya diginiin. Terus pasti sakit kalau ini udah selesai sekitar 15 menit atau 30 menit, lalu pindah ke sini. Lebih bagusnya pakai minyaknya supaya enggak itu pedih. Oke, kita lanjutkan cara pemijatannya langsung ke orangnya. Oke, siap, mulai. Jangan lupa like and subscribe. Oke.